Pini Adap Abirta than bang Neli Medina Hansepi non arjuika Birtang ton pen. Preni Pai Thongke bar ni volong komaji Rongnogor Lokimon Asramalong Assam HAD Minister Sumronghang Arideng pen Community Hall Kikim Kerang Ponji aphan long e sompon. Preni Pai Thongke Bhomta Arnia da por Pai Kre Isia por Assam HAD Minister Sumronghang Arideng pen volong komaji Rongnogor Lokimon Asramalong Community Hall Kikim aphan long e sompon lo. HAD Minister Sumronghang Kethan Pachini Atengi MLA atum Amethang Legislative Assembly Constituency arlo Kapaching Thorji Amo ke claim ji aphan State pen Ningkan isi along Kuti isi atangka Kapanong Pondo. Bangso along pen nili LAC kaparlo MAC Constituency tin aphan ta Kethak Pachetang lo. Lason sila Dak Singhason MAC Constituency arlo Rongnogor Lokimon Asram along talak po atangka pen Community Hall ke Kimji aphan panong pilo. Lapen pinilong eta sompon lo. MLA Development Fund pen delong sita claim lo lason si kaprek asai ta claim bom lo. Lapen dipu LA arat aphan jesemet non lo kacharli bom ariso ejang atum aphan kapacharli kapatiku kedeji aphan pumathasi teng pipon lo. Bangso scheme pen ajok Enut lo charli osomar aphan suripli lapen surip ho atangka kerap pipon po. Lapen jong si komani technical ahin kacharli do pulutang halatum aphan ki suri ingkoy anta panong pipon lo. Komani ki so kachelang ki sung arat aphan ta surip ho an panong pipon lo. Lasi prabjin pen arona teng ginang sot alo chisigra men keche thabdunji aphan mayalong minister ronghang pin khatpon lo. Dongmukak Police Station kaparlo montimung arong asor lang ketheahut kejang abangphi aphan nitroxy apisi abang arpum kelong pon. Labangso alam ki ke pho abangphi lake karlitang kawe teron pi pusi pangthek pon. Karlitang kawe teron pi ke damtang ni phai ingkoy rake thom arni si labangso alam ki saijok je chetong nanglo pusi ahem asor atum than pachini. Dongmukak Police Station kaparlo montimung arong along ke damtang preni phai ingkoy rake thom arni langgethe ke pon desang pi kawe teron pi aphan preni phai thongkep arni ada por phai trok apor kithi dang arpumsi longpon lo. Preni phai ingkoy rake thom arni langpon derapi SDRF atumpen chenglok rathur paksi kiri pado pon lo. Bonta patumi nitroxy ke pleng arni ansi sang pi kawe teron pi kithi dang arpum longpin lo. Kithi dang arpum postmortem aphan Dipu Medical College and Hospital alongsi pontang lo. Preni Pai Thongke bar ni Karbi ronga saramai nilip aro amai phuji bidu be me chari ponsi choki hola marjong club along mai ing nipon. Preni Pai Thongke bar ni choki hola marjong club along nilip aro Karbi ronga saramai atum mai ing nipon. Mai chengche aprang KRA alama ing thur pon lo. Kachethan pon mimi alam abangke. Kachethan mimi alam abangke lama kang thur ahut ang song along lama kachipur pe det ajoini phonghini an lama pasun si selam nangkok lo. Lama pangjar det aphi Karbi Traditional Council mati servan kep kachelong vek nangji aputhaksi kachingwai patep pon. Labangso maya long aluhi sarpo aman pen KRA tiripi amai phu Dhormo teron dunmai phu Chandro teron dunmai phu Ojit rongpi dunmai phu Ilyas phangcho atum chetong dunsi Mayardi pidun. Kachetong dun aluhi atum pen mayalong servan kep aputhak kinang sod alam rat aphan than pa klarsi 6 schedule long ketok ang Nelitum aja kong kachelong vek nangji aphan ajoini si KRA asong seng nangkok lopusi pachini. Nilip aro KRA along kejabom atum lake maipu bidu be dun maipu maison tiso chunbang bapuram rongpi rapchun bang horen rongphar dihin rimbang dorsing kro lapen divin rongpi pachethang chun bang horen teron sahem chun bang Anderson tiso lapen longsar kro atum anparta son terang Robinson tiso Welson terang Relipson be lapen bokaram rongphara atum bang phudodun. Dongka Revenue Circle asai hemalong lo charli oso maratum scholarship annual income certificate PRC lapen prekjam akenang sot alo kacheselam ji apharman ARO aridak apora teng kelong lea jok sayang dengke pachun ji aphan thedung katikuk ma dekisung chetong nang. Digital India ajok ongdung asai online ben kalite ajat asai angdeng chunun e. Laso ajok ongdung lo charli osomar atum scholarship aphan annual income certificate PRC lapen prekjam akenang sot alo kacheselam ji aphan ARO aridak kenang kedokok ajoini arniwang Dongka Revenue Circle Officer sahem an paledam lo. Bonsitami lo charli osomar atum ARO aridak apora teng pen kelong le der ajok sayang dengke pachunji aphan thedung katikuk mate kisung chetong nang dolo pusi
Birta humri dun long. Ong dun lo Charlie o somara tum scholarship aphan income certificate students PRC lapen pregjam asai ang deng aphan pusitami apora teng pen rida kelong ledet ke bangjok abangphu bangphi aphan pusitami ke kamkhe dun tanang nak mate ke khang dun puta jong dami mi bon sitami dak Dongmukak malong ke do circle office assistant revenue officer AR otarun ingti alang liphan arpuhini ke pek ajok sai hemlong ni adim si amena asai chiklem nangkoklo laso jok ARO ingti asang ho irui kang timpen long ni asai hemalong mena asai ke klem ke dam agisung chitong nangkoklo pusi pherang ke atheng nu nang chithandun adun thun non pen ke dongka revenue circle office along irui pen ni an si ARO sai hem do chot poputa pherang ke aphan than bachini Dongmukak pen Kelvin terang 365 news India Preni Pai Tongke Barni Dena Rong Mati Khula Patu Aklamalong Karlitang Harsing Rong Piasopo Lawrence Rong Pi Pen Kechengsi Harsing Rong Pi Memorial Tournament Angdung Gitialong Red Bull FC Pen Denteron FC Angbongsi Kachepate Padopon Preni Pai Tongke Barni Den Arong Mati Khula Patu Aklamalong Kechengsi Harsing Rong Pi Chekimo Football Kapatu Chepate Angdung Ti Pontanglo Karlitang Harsing Rong Piasopo Lawrence Rong Pi ahin Pen labangso Kachepate Along Padordun Red Bull FC Lapen Denteron FC Angbongsi Angdung Kiti Chepate Pon Patumi Angdung Kiti Chepate Ajay Megalong Aluhi Amman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron VDC Chairman Orson KSA Dunmai Phu Bor Singkro Denarong Sports Association Chunbang Dharam Singh Ingti Ward Commissioner Halat Timung, Kursing Timung, Denarong Lems Chairman, Bikram Kiling, Lem Secretary, Manai Ingtipi, Joysing Kro, Lapen Sukuram Beatum Chetongdun, Mid Referee, Bisnu Terang, Side Referee, Jinong Be, Bijen Teron Fourth Referee, Lawrence Rong Piatum Pensi Kapatu Long Charidun. Hin atim sitamik e thekaching bar koya jog gol isisi chethapsi chedai koilo. Abhi tie breaker pensi Red Bull FC atum chepahai ponlo. Aluhi Sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron Amethang Jongjung Penta Kapatu ke hai team aphan tangka suri ke kerem atum aphan suri pho pajir point lason thak thak si highest scorer sikari timung best goalkeeper brojen hanse best player jirjar terang lapen referee atum aphan suri isisi pajir point Pini Abirta ke lapuan si kangton iglo arnike me kardom